Sin embargo, ni todo lo que la señora Bennet, con la ayuda de sus 5 hijas, pudo preguntar sobre el asunto bastó para arrancar a su marido una descripción satisfactoria del señor Bingley. Not all that Mrs. Bennet, however, with the assistance of her 5 daughters, could ask on the subject, was sufficient to draw from her husband any satisfactory description of Mr. Bingley. Bastó Was sufficient. arrancar a... Draw from. Lo atacaron de diversas maneras, con preguntas descaradas, ingeniosas suposiciones y conjeturas indirectas. Pero él esquivó la habilidad de todas ellas, y al final se vieron obligadas a aceptar las noticias de segunda mano de su vecina, Lady Lucas. They attacked him in various ways, with barefaced questions, ingenious suppositions, and distant surmises, but he eluded the skill of them all, and they were at last obliged to accept the second-hand intelligence of their neighbor, Lady Lucas. Descaradas, Barefaced, conjeturas. surmises. Su informe fue sumamente favorable. Her report was highly favorable. Sumamente. Highly. Sir William había quedado encantado con él. Sir William had been delighted with him. Había quedado Had been encantado. delighted. Era muy joven, extraordinariamente apuesto, sumamente agradable y, para colmo de dichas, pensaba asistir al próximo baile con un grupo numeroso. He was quite young, wonderfully handsome, extremely agreeable, and, to crown the whole, he meant to be at the next assembly with a large party. Para colmo, To crown it all, asistir, attend, nada podía ser más encantador. nothing could be more delightful. Encantador, Delightful. ser aficionado al baile era un paso seguro hacia el enamoramiento, y se abrigaban vivísimas esperanzas respecto al corazón del señor Bingley. To be fond of dancing was a certain step towards falling in love, and very lively hopes of Mr. Bingley's heart were entertained. Aficionado, Fond of, se abrigaban. were entertained. Si pudiera ver a una de mis hijas felizmente establecida en Netherfield, dijo la señora Bennet a su marido, y a todas las demás igualmente bien casadas, no me quedaría nada que desear. If I can but see one of my daughters happily settled at Netherfield, said Mrs. Bennet to her husband, and all the others equally well married, I shall have nothing to wish for. Establecida, Settled, no me quedaría. I shall have nothing. A los pocos días, el señor Bingley devolvió la visita al señor Bennet y pasó unos 10 minutos con él en su biblioteca. In a few days, Mr. Bingley returned Mr. Bennet's visit, and sat about 10 minutes with him in his library. Devolvió la visita. Returned the visit. Biblioteca Library. había abrigado la esperanza de que se le permitiera ver a las jóvenes, de cuya belleza tanto había oído hablar, pero solo vio al padre. He had entertained hopes of being admitted to a sight of the young ladies, of whose beauty he had heard much, but he saw only the father. Abrigado la esperanza. Had hoped. Se le permitiera. Being allowed. Las señoras tuvieron algo más de suerte, pues gozaron de la ventaja de comprobar, desde una ventana del piso alto, que llevaba una casaca azul y montaba un caballo negro. The ladies were somewhat more fortunate, for they had the advantage of ascertaining from an upper window that he wore a blue coat and rode a black horse. Gozaron. Had the advantage. Comprobar. Ascertaining. Poco después envió una invitación a cenar, y la señora Bennet ya había planeado los platos que habían de hacer honor a su gobierno doméstico, cuando llegó una respuesta que lo aplazó todo. An invitation to dinner was soon afterwards dispatched, and already had Mrs. Bennet planned the courses that were to do credit to her housekeeping, when an answer arrived which deferred it all. Hacer honor. Do credit to. Aplazó. Deferred. El señor Bingley se veía obligado a estar en Londres al día siguiente y en consecuencia no podía aceptar el honor de su invitación, etc. Mr. Bingley was obliged to be in town the following day, and consequently unable to accept the honor of their invitation, etc. Se veía obligado. Was obliged. En consecuencia. Consequently. La señora Bennet quedó completamente desconcertada. Mrs. Bennet was quite disconcerted. Desconcertada. Disconcerted. No podía imaginar qué asuntos podía tener en Londres tan poco después de su llegada a Hertfordshire, y empezó a temer que quizá anduviera siempre revoloteando de un lugar a otro, sin establecerse nunca en Netherfield como debía. She could not imagine what business he could have in town so soon after his arrival in Hertfordshire, and she began to fear that he might always be flying about from one place to another,
and never settled at Netherfield as he ought to be, Anduviera siempre revoloteando, always flying about. establecerse. Settle down. Lady Lucas calmó un poco sus temores al sugerir la idea de que él, Lady Lucas quieted her fears a little by starting the idea of his temores, fears. sugerir, Start the idea. había ido a Londres únicamente para reunir un gran grupo para el baile, y pronto corrió el rumor de que el señor Bingley llevaría consigo a la asamblea a 12 damas y 7 caballeros. Being gone to London only to get a large party for the ball, and a report soon followed that Mr. Bingley was to bring 12 ladies and 7 gentlemen with him to the assembly. Corrió el rumor. Rumor spread. Asamblea. Assembly. Las muchachas se afligieron ante tal número de damas, pero se consolaron la víspera del baile al oír que, en lugar de 12, solo había traído consigo de Londres a 6, sus 5 hermanas y una prima. The girls grieved over such a number of ladies, but were comforted the day before the ball by hearing that instead of 12, he had brought only 6 with him from London, his 5 sisters and a cousin. Se afligieron, Grieved, la víspera, day before, y cuando el grupo entró en el salón de baile, en total lo componían solo 5 personas, el señor Bingley, sus 2 hermanas, el marido de la mayor y otro joven. and when the party entered the assembly room, it consisted of only 5 altogether. Mr. Bingley, his 2 sisters, the husband of the eldest, and another young man. El señor Bingley era apuesto y distinguido. Tenía un semblante agradable y unos modales sencillos y naturales. Mr. Bingley was good-looking and gentlemanlike. He had a pleasant countenance and easy, unaffected manners. Apuesto, Good-looking semblante. countenance. Sus hermanas eran mujeres elegantes, con un aire de moda inequívoco. His sisters were fine women, with an air of decided fashion. Inequívoco. Decided, Su cuñado, el señor Hurst, no hacía más que parecer un caballero, pero su amigo, el señor Darcy, no tardó en atraer la atención de toda la sala por su espléndida y alta figura, sus hermosos rasgos, su porte noble y el rumor, que circuló por todas partes a los 5 minutos de su entrada, de que tenía 10,000 al año. his brother-in-law, Mr. Hurst, merely looked the gentleman, but his friend Mr. Darcy soon drew the attention of the room by his fine tall person, handsome features, noble mien, and the report, which was in general circulation within 5 minutes after his entrance, of his having 10,000 a year. No tardó en Soon, porte noble. noble mien. Los caballeros lo declararon un hombre de magnífica presencia. Las damas afirmaron que era mucho más apuesto que el señor Bingley, y durante casi la mitad de la velada se le miró con gran admiración, hasta que sus modales causaron un disgusto que hizo cambiar la corriente de su popularidad, pues se descubrió que era orgulloso, que se creía por encima de la compañía y por encima de complacerse en ella, y ni toda su gran hacienda en Derbyshire pudo librarlo de tener una expresión sumamente adusta y desagradable, ni de ser considerado indigno de compararse con su amigo. The gentleman pronounced him to be a fine figure of a man. The ladies declared he was much handsomer than Mr. Bingley, and he was looked at with great admiration for about half the evening, till his manners gave a disgust which turned the tide of his popularity, for he was discovered to be proud, to be above his company and above being pleased, and not all his large estate in Derbyshire could save him from having a most forbidding, disagreeable countenance, and being unworthy to be compared with his friend. Magnífica presencia, Fine figure. adusta. Forbidding. El señor Bingley no tardó en trabar conocimiento con todas las personas principales de la sala, era animado y franco, bailó todas las piezas, se mostró contrariado de que el baile terminara tan temprano y habló de dar uno él mismo en Netherfield. Mr. Bingley had soon made himself acquainted with all the principal people in the room. He was lively and unreserved, danced every dance, was angry that the ball closed so early, and talked of giving one himself at Netherfield. Trabar conocimiento, Become acquainted. contrariado, Was annoyed. cualidades tan amables hablan por sí solas. Such amiable qualities must speak for themselves. Por sí solas, For themselves, qué contraste entre él y su amigo. what a contrast between him and his friend. Contraste, Sharp difference. el señor Darcy bailó una sola vez con la señora Hurst y otra con la señorita Bingley, rehusó ser presentado a ninguna otra dama y pasó el resto de la velada paseándose por la sala,
hablando de vez en cuando con alguno de los de su propio grupo. Mr. Darcy danced only once with Mrs. Hurst and once with Miss Bingley, declined being introduced to any other lady, and spent the rest of the evening in walking about the room, speaking occasionally to one of his own party. Rehusó, Declined velada, evening. su carácter quedó decidido. His character was decided. Quedó decidido, Was decided. era el hombre más orgulloso y desagradable del mundo, y todos esperaban que no volviera nunca por allí. He was the proudest, most disagreeable man in the world, and everybody hoped that he would never come there again. Orgulloso, Proud, no volviera nunca. never come again. Entre los más vehementes en su contra se encontraba la señora Bennet, cuyo disgusto por su conducta en general se agudizó hasta convertirse en un resentimiento particular al haber él desdeñado a una de sus hijas. Amongst the most violent against him was Mrs. Bennet, whose dislike of his general behavior was sharpened into particular resentment by his having slighted one of her daughters. Vehementes, Most hostile. desdeñado, Had slighted. Elizabeth Bennet se había visto obligada, por la escasez de caballeros, a quedarse sentada durante 2 bailes, y durante parte de ese tiempo el señor Darcy había estado de pie lo bastante cerca para que ella oyera una conversación entre él y el señor Bingley, quien se había apartado del baile unos minutos para instar a su amigo a unirse a él. Elizabeth Bennet had been obliged by the scarcity of gentlemen to sit down for 2 dances, and during part of that time Mr. Darcy had been standing near enough for her to overhear a conversation between him and Mr. Bingley, who came from the dance for a few minutes to press his friend to join it. Escasez, Scarcity. instar. Press. Vamos, Darcy, dijo él, tienes que bailar. Come, Darcy, said he, I must have you dance. Me disgusta verte ahí plantado solo de esa manera tan tonta. I hate to see you standing about by yourself in this stupid manner. Disgusta. Hate Plantado, standing about. sería mucho mejor que bailaras. You had much better dance. Sería, Would be bailaras. dance. Desde luego que no. I certainly shall not. Desde luego, Certainly. ya sabes cuánto lo detesto, a menos que conozca especialmente bien a mi pareja. You know how I detest it, unless I am particularly acquainted with my partner. Detesto, Detest. a menos que, Unless, en una reunión como esta, sería insoportable. at such an assembly as this, it would be insupportable, Insoportable. unbearable. Tus hermanas están ocupadas y no hay otra mujer en la sala con la que bailar no me resultará un castigo. Your sisters are engaged, and there is not another woman in the room whom it would not be a punishment to me to stand up with. Resultará Would be castigo. punishment. No sería tan quisquilloso como tú, exclamó Bingley, ni por un reino. I would not be so fastidious as you are, cried Bingley, for a kingdom. Quisquilloso. Fastidious. Ni por un reino. Not for a kingdom. Te doy mi palabra. Nunca en mi vida me he encontrado con tantas muchachas agradables como esta noche, y varias de ellas, ya lo ves, son extraordinariamente bonitas. Upon my honor, I never met with so many pleasant girls in my life as I have this evening, and there are several of them, you see, uncommonly pretty. Te doy mi palabra, Upon my honor. extraordinariamente. Uncommonly. Estás bailando con la única muchacha hermosa de la sala, dijo el señor Darcy, mirando a la mayor de las señoritas Bennet. You are dancing with the only handsome girl in the room, said Mr. Darcy, looking at the eldest Miss Bennet. La mayor, The eldest? oh, es la criatura más hermosa que he visto jamás. Oh, she is the most beautiful creature I ever beheld. Jamás, Ever? pero una de sus hermanas está sentada justo detrás de ti. Es muy bonita y me atrevería a decir que muy agradable. But there is one of her sisters sitting down just behind you, who is very pretty and I dare say very agreeable. Me atrevería a decir, I dare say. déjame pedirle a mi pareja que te la presente. Do let me ask my partner to introduce you. Te la presente, Introduce her to you. ¿a cuál te refieres? Which do you mean? ¿Te refieres? Do you mean? Y, volviéndose, miró un momento a Elizabeth, hasta que, al cruzarse con su mirada, apartó la suya y dijo fríamente, es pasable, pero no lo bastante hermosa para tentarme, y en este momento no estoy de humor para dar importancia a señoritas desdeñadas por otros hombres. And turning round, he looked for a moment at Elizabeth, till, catching her eye, he withdrew his own, and coldly said, She is tolerable, but not handsome enough to tempt me,
and I am in no humor at present to give consequence to young ladies who are slighted by other men. Pasable, Tolerable. desdeñadas, Slighted. más te vale volver con tu pareja y disfrutar de sus sonrisas, pues conmigo estás perdiendo el tiempo. You had better return to your partner and enjoy her smiles, for you are wasting your time with me. ¿Más te vale? You had better. El señor Bingley siguió su consejo. Mr. Bingley followed his advice. El señor Darcy se alejó, y Elizabeth se quedó sin albergar sentimientos precisamente cordiales hacia él. Mr. Darcy walked off, and Elizabeth remained with no very cordial feelings towards him. Se alejó, Walked off, albergar sentimientos. harbor feelings. Sin embargo, contó la historia con gran viveza entre sus amigas, pues tenía un carácter alegre y juguetón, que se complacía en todo lo ridículo. She told the story, however, with great spirit among her friends, for she had a lively, playful disposition, which delighted in anything ridiculous. Viveza, Great spirit. se complacía. Delighted in. En conjunto, la velada transcurrió agradablemente para toda la familia. The evening altogether passed off pleasantly to the whole family. Velada, The evening transcurrió. passed off. La señora Bennet había visto a su hija mayor muy admirada por el grupo de Netherfield. Mrs. Bennet had seen her eldest daughter much admired by the Netherfield party. Admirada. Much admired. El señor Bingley había bailado con ella 2 veces y sus hermanas la habían distinguido con sus atenciones. Mr. Bingley had danced with her twice, and she had been distinguished by his sisters. Distinguido. Singled out. Atenciones. Attentions. Jane se sintió tan complacida por ello como podía estarlo su madre, aunque de una manera más serena. Jane was as much gratified by this as her mother could be, though in a quieter way. Complacida. Gratified. Estarlo. Could be. Elizabeth percibió la alegría de Jane. Elizabeth felt Jane's pleasure. Percibió. Felt. Mary se había oído mencionar ante la señorita Bingley como la joven más instruida de la vecindad, y Catherine y Lydia habían tenido la fortuna de no quedarse nunca sin pareja, que era todo cuanto hasta entonces habían aprendido a apreciar en un baile. Mary had heard herself mentioned to Miss Bingley as the most accomplished girl in the neighborhood, and Catherine and Lydia had been fortunate enough to be never without partners, which was all that they had yet learnt to care for at a ball. Instruida. Accomplished. Hasta entonces, Yet, así pues, regresaron de muy buen ánimo a Longbourn, el pueblo donde vivían y del que eran los principales vecinos. they returned therefore in good spirits to Longbourn, the village where they lived, and of which they were the principal inhabitants. Buen ánimo. Good spirits. Principales vecinos Principal inhabitants. encontraron al señor Bennet todavía levantado. They found Mr. Bennet still up. Levantado. Still up. Con un libro entre las manos, perdía toda noción del tiempo, y en aquella ocasión sentía no poca curiosidad por saber el resultado de una velada que había suscitado tan brillantes expectativas. With a book he was regardless of time, and on the present occasion he had a good deal of curiosity as to the event of an evening which had raised such splendid expectations. Noción del tiempo, Sense of time suscitado, had raised. más bien había esperado que todas las expectativas de su esposa respecto al desconocido quedaran defraudadas, pero pronto descubrió que iba a oír una historia muy distinta. He had rather hoped that all his wife's views on the stranger would be disappointed, but he soon found that he had a very different story to hear. Quedaran defraudadas, Would be disappointed. muy distinta. Very different. Oh, mi querido señor Bennet, exclamó al entrar en la habitación. Hemos pasado una velada de lo más deliciosa, un baile verdaderamente excelente. Oh, my dear Mr. Bennet, as she entered the room, we have had a most delightful evening, a most excellent ball. ¿Velada? Evening. De lo más. Most. Ojalá hubieras estado allí. I wish you had been there. Ojalá I wish hubieras estado. had been. Jane fue tan admirada que no había nada comparable. Jane was so admired, nothing could be like it. Admirada. Admired, Comparable. like it. Todos dijeron lo bien que se la veía, y el señor Bingley la encontró muy hermosa y bailó con ella 2 veces. Everybody said how well she looked, and Mr. Bingley thought her quite beautiful and danced with her twice. ¿Se la veía? She looked. Piensa en eso, querido mío. En efecto, bailó con ella 2 veces, y ella fue la única persona en todo el salón a quien pidió bailar por segunda vez. Only think of that, my dear. He actually danced with her twice,
and she was the only creature in the room that he asked a second time. En efecto, Actually, para empezar, invitó a la señorita Lucas. first of all, he asked Miss Lucas. Me contrarié muchísimo al verlo salir a bailar con ella, pero, en fin, no la admiró en absoluto. De hecho, nadie puede hacerlo, ya sabes, y pareció quedar muy prendado de Jane cuando ella avanzaba por la danza. I was so vexed to see him stand up with her, but however, he did not admire her at all. Indeed, nobody can, you know. And he seemed quite struck with Jane as she was going down the dance. Contrarié, Was vexed, prendado de... struck with. Así que preguntó quién era, se hizo presentar y le pidió los 2 bailes siguientes. So he inquired who she was and got introduced and asked her for the 2 next. Se hizo presentar. Got introduced. Después, los 2 terceros los bailó con la señorita King, los 2 cuartos con María Lucas, los 2 quintos de nuevo con Jane y los 2 sextos con Lizzie y la Boulanger. Then the 2/3 he danced with Miss King, and the 2/4 with Maria Lucas, and the 2/5 with Jane again, and the 2/6 with Lizzie, and the Boulanger, La Boulanger. a dance name. Si hubiera tenido alguna compasión de mí, exclamó su marido con impaciencia, no habría bailado ni la mitad de tanto. If he had had any compassion for me, cried her husband impatiently, he would not have danced half so much. Hubiera tenido, Had, no habría bailado. would not have danced. Por el amor de Dios, no digas más de sus parejas de baile. For God's sake, say no more of his partners. Por el amor de Dios. For God's sake. Ojalá se hubiera torcido el tobillo en el primer baile. Oh, that he had sprained his ankle in the first dance. Se hubiera torcido Had sprained tobillo. ankle. Oh, querido mío, continuó la señora Bennet, estoy encantada con él. Oh, my dear, continued Mrs. Bennet, I am quite delighted with him. Continuó, Continued. encantada, Delighted. es tan extraordinariamente apuesto. He is so excessively handsome. Extraordinariamente Excessively apuesto, handsome. y sus hermanas son unas mujeres encantadoras. And his sisters are charming women. Encantadoras, Charming? jamás en mi vida he visto nada más elegante que sus vestidos. I never in my life saw anything more elegant than their dresses. Jamás. Never? Me atrevería a decir que el encaje del vestido de la señora Hurst. I dare say the lace upon Mrs. Hurst's gown. Atrevería, I dare say. encaje, Lace. aquí fue interrumpida de nuevo. Here she was interrupted again. Fue interrumpida. Was interrupted. El señor Bennet protestó contra toda descripción de galas. Mr. Bennet protested against any description of finery. Galas, Finery? por tanto, se vio obligada a buscar otro aspecto del asunto y relató, con gran amargura de ánimo y cierta exageración, la escandalosa grosería del señor Darcy. She was therefore obliged to seek another branch of the subject, and related, with much bitterness of spirit and some exaggeration, the shocking rudeness of Mr. Darcy. Se vio obligada, Was obliged, amargura de ánimo, bitterness of spirit. pero puedo aseguraros, añadió, que Lizzie no pierde gran cosa por no haber sido del gusto de él, pues es un hombre sumamente desagradable y odioso, que no merece en absoluto que se le complazca. But I can assure you, she added, that Lizzie does not lose much by not suiting his fancy, for he is a most disagreeable, horrid man, not at all worth pleasing. Del gusto, Suiting his fancy, se le complazca, worth pleasing. tan altivo y tan engreído que no había quien lo soportara. So high and so conceited that there was no enduring him. Altivo, High and proud, engreído, conceited. iba de un lado para otro, creyéndose tan importantísimo. He walked here and he walked there, fancying himself so very great. Creyéndose, Fancying himself importantísimo, very great. que no era lo bastante guapa para bailar con ella, Not handsome enough to dance with. lo bastante... Enough. Ojalá hubieras estado allí, querido, para soltarle una de tus réplicas mordaces. I wish you had been there, my dear, to have given him one of your set-downs. Hubieras estado... Had been there, Réplicas mordaces. cutting set-downs. Detesto por completo a ese hombre. I quite detest the man. Detesto... Detest.